El día de hoy nos llega esta Ford Expedition del año 2005 y tiene un problema en uno de los valeros delanteros, ya que al avanzar empieza a hacer bastante ruido. Estos valeros vienen completo con todo y masa, hay que retirar estos 4 tornillos, caliper, disco y ya saldría. Y así se escucha. Ya lo tenemos aquí desmontado y te explico, este viene completo. Hay que fijarse que tenga el orificio porque en este caso tenemos ABS. Y así es por la parte de atrás.